Ауниверситет аҿы актәи курс аҿы ушьҭа иубартә иҟоуп дасу дзеиԥшроу. Дасу дзеиԥшроу убартә иҟоуп, иалхны хазы анапхгара рзутәуп. Акәымзар, ианалго уи усҟак алҵшәа ҟалаӡом. Уа уҟанаҵы, уа рылаԥшны абри иазыҟауҵалароуп. Агьама шьҭырхыроуп, аҵаратә агьама. Уи шьҭырымхыр, акымзарак иалҵӡом. Акымкәа абиԥарақәа зԥышәеи здыррақәеи рымаздаз Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа аԥсуа ҭҵаарадырра акырӡа дазааԥсахьан. Абызшәадырҩы аморфологиа, асинтаксис, ажәа хырҿиаара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус луан. Аморфологиа иазку лусумҭақәа рҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит аамҭеи аркьынааи ркатегориақәа аԥсуеи абазеи бызшәақәа рҿы иаку асистема шьақәзыргыло. Аԥсуа наука, Кавказ ҭҵаара инеизакны ацәыӡ дуӡӡа аиуит. Абри Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа лыԥсҭазаара лалҵрала. Лидиа Платон-иԥҳа аҵарауаҩ хықәкыла дызҿыз абызшәадырра, азеиԥш бызшәадырра, абри абызшәадырра аԥсуа ҭҵаароуп дызҿыз еиҳараӡакгьы. Аха ишыжәдыруа еиԥш, амилаҭ бызшәаҿы абри азанааҭқәа рацәаӡоуп, иара абри абызшәадырра аганахьала 20 маҭәар рҟынӡа иҟоуп. Асинтаксис аҿоума, аморфологиа аҿоума, лыбжьы ахьақәылмыргаз, ахьҭылымҵааз ганк ыҟан, иҟаӡам, иахьабалакгьы лҿахәы бзиаӡаны илҳәеит. Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа лнапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала арҵагатә шәҟәқәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп иахьа ҳтәыла аҵара асистемаҿы хархәара змоу, ашколқәеи иреиҳаӡоу аҵараиурҭеи рҿы ицхыраагӡа дуу аусумҭақәа. Иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, убра афилологиатә факультет аҿы изыԥхьо арҵаҩцәа, аҵарауаа зыԥхьо аԥсуа бызшәеи асинтаксиси уҳәаагьы, алексикологиагьы иазку арҵага шәҟәқәа иҟоу убра лареи Лидиа Платон-иԥҳаи Ҷкадуеи Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа иеиқәдыршәаз аусумҭақәа роуп хадаратәла иара убра изыԥхьо. Лидиа Ҷкадуа-ԥҳа ҩ-томкны иҟоу аԥсуа бызшәа ажәар авторцәа дыруаӡәкуп. Уи аиқәыршәаразы авторцәа зегьы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ранашьан. 2005 шықәса рзы Лидиа Ҷкадуа-ԥҳаи Шоҭа Арсҭааи аԥсуа литературатә бызшәа аграмматика иазкны еиқәдыршәаз арҵага шәҟәы азы иранашьан Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху апремиа. Аԥсуа академиатә наука, иара убас ауниверситеттә наука, арҵаратә наука дагхеит зыда дыҟам аҵарауаҩ. Ҵабыргуп, Лидиа Платон-иԥҳа ақәра ду нылҵеит 90 шықәса. Аха сара убри лара лҵакы, лара лусумҭақәа рымҽхак санрызхәыцуа, уи зынӡа дыԥсӡом ҳәа сыҟан сара, лыдунеи лыԥсахуам ҳәа. Сгәы иаанагоит, уи илышьҭанеиуа абиԥара аҵарауаа ус иацырҵап ҳәа. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы злагала рацәоу Лидиа Платон-иԥҳа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дакадемикын, иара анаартыз инаркны уаҟа аус луан. Сара хаҭала сугозар, абри академиа анапхгараҿы санааи, лара лыдгылара, лара лыҿцәажәара, лара лааигәара аҟазаара сара сзыҳәан иаанагоз рацәан. Избан акәзар, сара дсырҵаҩын Аԥсуа университет аҿы, сара сдиплом лара лнапоуп иаҵаҩу, уи са сзыҳәан дырга ҷыдоуп. Насгьы сара исҳәарц исҭаху, Аԥсуа академиа анеиҿкааха инаркны, апрезидиум дшалаз далан, академиа дшалаз далан. Иара абра иԥсабаратәу аҭҵаарақәа иртәу аҵарауаагьы, агуманитартә ҭҵаарақәа иртәу аҵарауаагьы еиԥшны дырбон. Еиԥшны лыбжьы раҳауан, еиԥшны деилыркаауан. Лидиа Платон-иԥҳа лдыррақәа ас иҭшәаны акәӡамызт ишыҟаз, иҭбааҭыцәын. Лидиа Платон-иԥҳа дравторуп имаҷымкәа амонографиақәа. Лара аамҭак азы аус луан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аҵарауаҩ аус луан абызшәеи алитературеи ринститут абызшәадырра аҟәшаҿы. Лидиа Платон-иԥҳа аҭҵаарадырра анаҩсгьы ауаҩра злаз лакәын, лнапы злакыз аусуреи лыуаҩреи хеибарҭәаауан ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Лара лдырра, лара лаҳаракыра, аԥҳәыс аҳкәажә, анаукаҿгьы даҳкәажәын, егьысгьы аԥсҭазаараҿгьы даҳкәажәны дыҟан, дшаҳкәажәыз еиԥш, лыԥсҭазаарагьы убас имҩасит. Некрасов убас иҳәеит: «Поэтом можешь не быть, но гражданином быть обязан», иҳәеит. Лара, ҳара аԥсуаагьы убас ҳаҟоуп, иҟоуп, абри ауаҩра аԥхьа идыргылоит, аха лауаҩра аганахьала уахьгьы узлываломызт, агьырахь лдырра аганахьалагьы узлывало дыҟамызт, еиԥшны ауаҩрагьы лыман, адырра ҵаулаӡагьы лыман. Ҳара абри абызшәадырра, аԥсуа бызшәа аҭҵаара иаҿу, лнапы зхьымсыцыз, дызмыцхраацыз уаҩԥс дыҟам. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы ллагалазы Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, иара убас еиуеиԥшым аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи. Ԥсра зқәым аҵарауаҩ лусумҭақәа еиҵагылоу аҿар рзы ишыцхыраагӡа дуу иаанхоит ҳәа азгәарҭоит аҵарауаа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.